Suara aneh. Jantung Alina berdebar kencang saat telinganya mendengar ada suara-suara aneh dari arah kamar sebelah yang tidak lain dari kamar kakaknya Riana. Ah, faster baby, aku sebentar lagi akan sampai. Seru Radit dengan suara tertahan. Argah, Yashani, ini nikmat sekali. Radit menggeram sambil mengangkat kepalanya dan matanya terpejam menahan rasa nikmat yang luar biasa. Tubuh Angel bergerak liar di atas tubuh Radit. Tangan kekar Radit menangkup sepasang benda bulat yang bergerak lincah seperti bola bekel. Alina menutup mulutnya dan matanya melotot saat semua adegan mesum itu terlihat jelas dari celah pintu yang terkuak. Sebenarnya dibilang mesum juga bukan karena sang pelaku yang tidak lain Radit dan Angel adalah sepasang suami istri. Malam itu Alina sedang menginap di rumah Riana karena papanya sedang melakukan perjalanan bisnis keluar kota. Alina dan Riana sudah bersahabat sejak mereka duduk di bangku SMP hingga sekarang mereka duduk di kelas 3 SMA. Alina betah di rumah Riana karena suasana di sana begitu hangat dengan keluarga yang utuh. Selain itu ada Radit juga yang membuat Alina semakin betah di sana. Sebenarnya sudah lama Alina menyimpan rasa suka kepada Radit. Perasaan itu Alina simpan dengan rapat karena Radit adalah pria beristri. Alina tidak mengerti kenapa ia malah menyukai Radit padahal di sekolah banyak yang menyukainya. Radit sendiri adalah seorang pria yang dingin dan jarang menyapa Alina walaupun gadis itu sudah berteman lama dengan adiknya dan bahkan Alina sering menginap di rumahnya. Sikap dingin Radit itu sejalan dengan sikap Angel yang juga dingin dan sedikit angkuh menurut Alina. Tidak ingin dianggap mengintip Alina pun buru-buru pergi ke dapur dan meminum banyak air di sana. Alina berusaha menenangkan debat jantungnya yang tidak beraturan di dapur yang sepi. Setelah merasa tenang barulah Alina kembali ke kamar Riana. Namun sialnya ketika ia membalikkan badannya, ia malah bertabrakan dengan Radit yang berdiri menjulang dengan bertelanjang dada. Alina sempat tidak sengaja menyentuh dada berbulu itu yang ternyata masih lembab. Sepertinya Radit baru menyelesaikan sesi percintaan panasnya dengan istrinya. Radit menatap Alina dengan tatapan curiga, sedang apa gadis ingusan itu di dapur sendirian? Apa jangan-jangan Alina tadi mendengar apa yang baru saja ia dan istrinya lakukan? Radit berpikir seperti itu karena pada saat keluar dari kamar ia baru sadar jika pintu kamarnya sedikit terbuka. Sebelum Radit bertanya macam-macam Alina pun buru-buru kabur dan kembali ke kamar Riana. Radit menatap ke arah Alina dengan tatapan heran. Ada apa dengan gadis ingusan itu? Di kamar Riana gadis berkulit putih mulus dan berparas cantik itu menutup kepalanya dengan bantal. Bayangan milik Radit yang panjang dan berurat yang sempat ia lihat itu menari-nari di pelupuk matanya. Dan sialnya malah membuat celana dalam Alina menjadi basah. Kok bisa? Alina baru bisa memejamkan matanya ketika jam di meja belajar Riana menunjukkan angka 2 dan besoknya Alina pun bangun kesiangan untung hari itu adalah weekend. Alina yang baru bangun tidur kembali dibuat tidak karuan saat dari balkon kamar Riana ia melihat Radit sedang berenang. Mata Alina kembali ternoda saat melihat tonjolan di celana renang Radit yang ketat. Astaga! Alina bisa gila dibuatnya membayangkan isi di dalamnya dan lagi-lagi membuat celana dalam Alina menjadi basah. Sialan! Demi kewarasan otaknya Alina pun memutuskan pulang dengan alasan papanya sudah pulang dari luar kota. 2 hari yang lalu Alina menginap di rumah Riana karena papanya sedang pergi keluar kota. Selama ini Alina memang tinggal dengan papanya setelah orang tuanya bercerai karena mama Alina ketahuan selingkuh dengan mantan pacarnya. Setelah bercerai papa Alina tidak pernah menikah lagi. Ia terlalu sibuk mengurusi kerajaan bisnisnya sehingga Alina pun menjadi lebih betah di rumah Riana daripada di rumahnya yang megah bak istana. Sebetulnya Papa Alina juga sempat dekat dengan beberapa wanita termasuk guru les piano Alina. Namun entah mengapa hubungan mereka berakhir begitu saja dan tidak sampai menuju ke jenjang pernikahan. Entah wanita seperti apa yang Papa Alina cari untuk menjadi ibu sambung bagi putri semata wayangnya yang sudah tumbuh menjadi seorang gadis remaja yang sangat cantik itu. Alina sendiri tidak pernah melarang papanya dekat dengan wanita. Malah gadis itu sangat mendukung jika papanya berniat untuk menikah lagi setelah sekian lama menduda. Kenapa pulang sekarang? Bukannya papa kamu sedang di luar kota? Tanya Bunda Nilam, bundanya Riana. Hari ini papa pulang, jawab Alina.
Kalau begitu sarapan dulu sebelum pulang, kata Bunda Nilam. Iya, Bun, jawab Alina. Nasi goreng buatan Bunda Nilam terlalu enak untuk Alina tolak. Sebelum pulang Alina sarapan di meja makan karena semua sudah sarapan pada saat Alina masih tidur. Riana duduk di depan Alina sambil memainkan HP-nya. Kak Angel kemana gak kelihatan? Tanya Alina sambil mengunyah nasi gorengnya. Sejak pagi pergi ke puncak ada pemotretan, jawab Riana santai. Pantas saja Mas Radit berenang sendirian, gumam Alina. Jika saja bisa, ingin sekali Alina menemani pria gagah dan tampan dengan mata sedikit sipit itu berenang mumpung tidak ada istrinya. Namun semua pikiran gila itu segera Alina buang jauh-jauh. Kakak ipar Riana adalah seorang model majalah dewasa. Tubuhnya yang seksi dengan kedua payudara yang besar adalah aset berharga bagi istri Radit itu. Mungkin karena profesinya itu yang membuat Angel menunda untuk memiliki momongan meskipun pernikahan mereka sudah menginjak 3 tahun. Setelah menyelesaikan sarapannya Alina pun pulang, ia melajukan mobilnya dengan kecepatan sedang sambil mendengarkan musik dari perangkat audionya untuk menghalau bayangan Radit yang selalu menari-nari di kelopak matanya. Menyimpan rasa cinta yang kemungkinan tidak akan terbalas itu sangat menyiksa Alina. Gadis cantik berkulit putih bak pualam itu sempat pacaran dengan Nick, teman sekelasnya, agar ia bisa melupakan Radit, namun ternyata tidak berhasil. Hubungan Alina dan Nick hanya bertahan 3 bulan karena hanya ada Radit yang ada di hati Alina. Di saat Radit sedang berenang sendirian di rumahnya, Angel juga sedang berada di kolam renang sebuah villa di puncak. Hari ini Angel sedang melakukan pemotretan dengan menggunakan baju renang tupis berwarna merah terang yang memperlihatkan sepasang payudaranya yang nyaris tumpah. Angel dengan lihainya berpose sensual memamerkan body seksinya. Pemotretan kali ini Angel mendapatkan pasangan seorang model pria asal Thailand bernama Jo. Angel dan Jo sama sekali tidak canggung ketika berpose sensual meskipun mereka baru pertama kali bertemu. Angel sudah menggeluti profesinya ini selama 7 tahun, jadi ia sudah terbiasa berpose mesra dan sensual dengan partner kerjanya meskipun mereka baru bertemu sekali. Radit sendiri sama sekali tidak keberatan dengan profesi istrinya itu karena itu memang adalah pekerjaan Angel dari sebelum mereka menikah. Namun sejauh ini Radit tidak pernah sekalipun terlihat menemani Angel ke lokasi syuting. Angel sendiri lebih senang seperti itu karena ia bisa leluasa berekspresi tanpa merasa canggung sama sekali.